Ini sedang apa ini Pak? Kok makan daun mentah-mentah ini? Apakah tidak ada berpengaruh ini? Tidak, menurut pribadi saya sendiri tidak terpengaruh, tidak ada efek sampingnya ini. Oh, Karena pengalaman pribadi saya batuk sudah 30 tahun tidak pernah sembuh-sembuh, berobat tidak pernah sembuh-sembuh. Tapi selama makan daun ini, batuk sudah tidak ada lagi. ini menurut pengalaman pribadi ya teman-teman, bukan untuk dicontoh, tapi ini menurut pengalaman pribadi.